Introducing the first ever all-Google phone with the most layers of hardware security in a smartphone. Kiambote, ngiza mbote, solongoka ndinga tieto, ndinga kintinu kia Kongo dia Ntotila. Nana vo e kintinu kifwa kwandi, kansi kisadila muna ntima mieto. Tutondele, ngiza mbote, ndinga, ndinga. Muito obrigado, soyez le bienvenu. Seja bem-vindo. Vamos aprender a língua Kikongo. Língua do Reino do Congo. Ndinga, ndinga. Ndinga. E mono si yayimbila, e yeno si lwasoneka. I wau kwe? I wau. Tutondele. Tata Makunza, e va ngwa una, kwendi kunda ko, matoko ye ndumba, lusali lwako vo mfunu unu. Kwendi kunda ko tata, lulukolo diako. Ok, mono si yayimbila. Yesu kaka mvuluzi, yandi Yesu kaka, Yesu kaka i nloloki, yandi Yesu kaka. E diame kembela, o makakweza mo, kinkunga, simba mpe, nkembo kwa Yesu kaka. E diame kembela, o makamvweza mo, inkunga, nsimba mpe, nkembo kwa Yesu kaka. Je vais répéter. Yesu kaka, Yesu kaka mvuluzi, yandi Yesu kaka. Yesu kaka i nloloki, yandi Yesu kaka. E diame kembela, o maka mveza mo, i nkunga nsimba mpe, nkembo kwa Yesu kaka. Tutondele. Tata Makunza, kwendi ku ndako. Lusadisu lwaku tu mfunu. Tutondele. E ngwa Makiese, kitusonekene. Mono sonekene. Mono nsonekene. Mono nsonekene. Repetir a nossa coisa, Kikongo, primeira pessoa, Tata Mateya. Tata Mateya deve saber, Tata Mateya. Primeira pessoa como? Sempre, sempre. Tata Daniel. Tala vova ndinga, tala vova mo. Primeira pessoa. Mono. Sim, a palavra pode começar com, geralmente começa com N. Com N. Yeah, também pode variar, às vezes I, M. Yeah, ok. Não, falaste bem, mas aquela coisa faltou, né? Nenhuma coisa pode falar, vamos, desculpa. Bon, mono sonekene. Mono sonekene. Yesu kaka mvuluzi, yandi Yesu kaka. Yesu kaka kiloloke, yandi kiloloki, yandi Yesu kaka. E diami kembela, onde vezwa mo. E nkembo kwa Yesu, nsimbi ba, oh, acho que... Não, muito bom, muito bom, muito bom. Oh, bravo, muito bom. Sim, senhora! É a nossa língua. Eu aprendi a escrever Kikongo. A minha mãe ensinou-me a escrever Kikongo. Não, mas escrever é fácil. Mas tem que começar, né? É good. Não, tem, mas é um passo. Ah, tem uma manteia. Não vai escapar hoje, tá bom? No way. Ok. Mono isonekene. Mono sonekene. Mono sonekene. Yesu kaka mvuluzi, yandi Yesu kaka. Yesu kaka i loloki, yandi Yesu kaka. E diame kembela, o moka i mvenza mo. I nkunga nsimba mpe, nkembo kia Yesu kaka. Uau! Mas quem disse você não fala Kikongo? Poxa. A língua do doutor Freitas, poxa. Quem não conhece o doutor Freitas, não sabe, em Luanda, nos anos 80, né? 70. E a Maria Pia. Nunca teve uma de visão. Tutondele. Tata Tonta. Ndinga, Tata Tonta. Ingeta, tata Longi, mono nsonekene. Yesu kaka mvuluzi, yandi Yesu kaka. Yesu kaka i loloki, Yesu kaka. Yandi Yesu kaka. E diame kembela, o maka venza mu, ikumba nsimba mpe, nkunga nsimba, nkembo kwa Yesu kaka. Sim, senhora. Tutondele, tata Kitusisa. Mono nsonekene Yesu kaka mvuluzi, yandi Yesu kaka, e diame kembela uma kamveza mo. Ah, très bien, merci, bravo, tata Kisusa. Tata Luvuvamu. Yesu kaka mvuluzi, Yesu kaka, yandi Yesu kaka, yandi Yesu kaka nlongi. E diame kembela, nkunga simba mpe, e diame kembela, nkembo kwa Yesu kaka. Tutondele, tutondele. Esse é bom Kikongo, esse é o Kikongo dos bisavós do doutor Freitas. Estão aqui, esse é Kikongo, hein? Dos bisavós do general Tonto, estão aqui. Pronto. Estamos aqui. Ok, je vais lire, hein, et puis vous allez vérifier vos notes. Eu vou ler, depois vão verificar, depois vão traduzir a tradução. Yesu kaka mvuluzi. Yandi Yesu kaka. Yesu kaka i nloloki. Yandi Yesu kaka. E diame kembela. Oma kamveza mo. I nkunga nsimba mpe. Nkembo kwa Yesu kaka. Je vais répéter. Yesu kaka mvuluzi. Yandi Yesu kaka. Yesu kaka i nloloki. Yandi Yesu kaka. E diame kembela. Uma kamveza mo. I nkunga nsimba mpe. Nkembo kwa Yesu kaka. Ok. I nkunga ntima mpe? I nkunga nsimba mpe. Nkunga nsimba, nsimba. Nsimba mpe. Fica aí no, desliga seu microfone quando tiver falar, desliga. Background. Tem noise. Obrigado. Yeah. Ok. Yesu kaka mvuluzi, Nengwa Makese. Yesu, Jesus. Kaka só mvuluzi, acho que é mvuluzi. Ressuscitou, não? Mvuluzi, quem vai nos ajudar? Mvuluzi aqui. Sauveur. Sauveur, Salvador. Ah, Salvador. Kaka. Somente, não? Seul, voilà. Somente. Yesu kaka mvuluzi. Então, tenta traduzir para português, não é que sim. Ah, somente Cristo é o Salvador. Saula, muna Kiputu. Saula, saula, c'est traduire, hein? Yeah, saula. Saula, c'est traduire et transférer, em português, como se diz? Encaminhar. Transférer, c'est sapula. Ok. Quand je vous dis transférer mon email, donc, en kikongo, sapula. Tu vois, kikongo, c'est riche, hein? Sapula. E Yesu kaka i mvuluzi, mesma coisa. Yesu kaka i nloloki, tata Tonta. Yesu kaka i nloloki. Ndinga. Somente Jesus i nloloki. Loloka, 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 undoloka, loloka, undoloka, loloka. Essa é a... Qual é a primeira? Loloka, loloka? Loloki. Um momento só, você tá no meio difícil. Então, tá entendendo a explicação que eu dei, né? Loloki é adjetivo. Loloka é o verbo perdoar. Então, loloki é quem? Somente Jesus perdoa. Não, é adjetivo, é perdoador. Perdoador. Ok. E diame kembela. Tata Kutusisa. Mon soutien. Ok, on va diviser le mot, hein. E diame. E diame. Le mien. Voilà, ce qui est à moi. Kembela, se réjouir, hein. E diame kembela. Ah, celui qui me réjouit, quoi, comment on dit ? Mon consolateur. Je veux me réjouir à ce qui est à moi, donc. Je veux me réjouir. Ce qui est mien. Ouais. O, e diame kembela. Bon, c'est un peu poétique ici, hein. O maka mveza mo. Tata, O maka mveza mo. Mveza, vweza et desprezar. O maka, outras coisas, né? Não vou ligar, vou desprezar, quer dizer, não vou ligar. I nkunga ntimba mpe, tata Manteia. I nkunga ntimba mpe. Nkunga não é cantar? Nkunga, não é? Ntimba mpe, ntimba mpe. Ah, exaltar, não? Ntimba. Aqui já é conjugação, primeira pessoa, do verbo simba. Ok. Maintenant, c'est compliqué. Tu vois Lingala, Kikongo, parce que Kikongo tem muito Lingala. Kikongo tem muito Lingala. Desculpa. Lingala tem muito Kikongo. Muito Kikongo. On a beaucoup de mots en Lingala, de mots Kikongo. Maintenant, c'est très compliqué, hein. Ntimba, ok. Ntimba, donc ça, c'est la conjugation du verbe simba. Simba ngai, on dit en Lingala. Ça, c'est Kikongo, hein. Simba ye. I nkunga ntimba mpe. Je veux, c'est poétique un peu. Je veux maintenir ma chanson, disons, aussi, hein. Je veux chanter, hein, fermement. Ok. On peut traduire comme ça. Tutondele. E wau fimpwa lufimpwa. Fimpwa lufimpwa. Ok. Oh, c'est très facile l'examen, hein. Are you okay? Como dizem os miúdos aqui. Eles quando estão a passar mal, "Are you okay? Oh, papá, are you okay?" Não, temos a prova aqui. Prova, diz. C'est facile, hein? Nous allons, on va vous tester aujourd'hui. Testar o quê? Hã? Oh. Não sabíamos que tinha teste. Mas o papel desapareceu. Tata Manteia, o que você fez? Desapareceu. Chegou até Londres. Ah. Não, mas tá. Ok. Vous voyez mon écran? Oui. Ok. Alors, attends, je vais faire ceci. Attends, attends, attends. Attends, un instant, je vais diminuer l'espace. C'est visible, hein? Oui. Ok. Maintenant, Ça va? Oui. Ok. Tata Luvuvamu, tinini, ndinga, tata Luvuvamu. Tata Luvuvamu. Ah, kwe kena tata Luvuvamu? Tinini mwene? Fugiu. Laisse bien. Tata Kisuet, ça se va bien? Ingeta. Ok. Ok. Alors, nengwa kiese, temos ngwa nkazi ye tata. Essas letras estão muito pequenas que vêm embaixo, estão bifocais, sim. Ah, lá com tete, lá com tete. Ah, desculpa, desculpa. Ok, não faz mal. Vou tentar meter isso. Ok, então. Assim. Desculpa, não, que não sabia. Nunca me disseste. É, não, estão bifocais, agora sim. Melhor? Já tão, sim. Tá bom. Tá. Ok. Ok, essa fase já não vai servir mais. Ok, essa parte aqui é do Makengo Maria, são filhos de Tata Nkento, les enfants de Tata Nkento. De l'autre côté, à droite, Nzumba, Mbala, Mbunga, les enfants de Ngwa Nkazi. Tá bom, tá bom. Sim, tá bom. Ah, ok. Esse Nzumba, como é que chama Maria? Na tradição Bakongo, hein? Cuidado. Pour Nzumba, qui est Marie par rapport à Nzumba, selon la tradition Bakongo? Tata Nkento. Ah, bravo. On a compris, Tata Kisusa? Tata Kisusa? Ah, je... Oh, tu n'étais pas là. Tata Nkento. Tata Nkento. C'est l'oncle. Non, tata mwasi, hein? Ah, ok. Ngwa nkazi, c'est l'oncle. Ah, ouais, ouais. Tata Nkento, c'est le même kanda avec Ngwa Nkazi. Tu comprends ça, kanda? Oui, kanda, c'est la lignée maternelle, alors. Maman. Comment ça? Ouais. Kanda, c'est côté maman, et qui, c'est Ouais, côté maman, Ngwa Nkazi, son frère, hein. Ouais. Et les mamans leki. Ouais. Alors. Donc, Ngwa Nkazi, le frère de maman. Attends, desculpa, tu as fait confusion aqui. Mas estão percebendo, né? Sim. Tu as compris, Tata Kisusa? Sim. La fille de Tata Nkento, par rapport aux enfants de Ngwa Nkazi, donc pour eux, ma Marie, Maria, c'est Tata Nkento aussi, ça va? C'est ça. Ingeta. Vous avez compris? On va répéter, on va revenir alors. Non? Tata Mpanzu, Ngwa Nkazi se escreve com... Só tem o N, né? Não tem um outro N. Desculpa, ah, muito bom. N tá aqui também. Sim, senhora, viram? É assim. Muito bom. É assim. É, ok. Ça va? Hein? J'apprends. Oh, on va y revenir. Alors, tu as manqué la leçon passée. Ok. On va répéter la leçon, c'est très important. On va répéter, on va y revenir alors. Entenderam, né, Tata Manteia? Sim. Tata Vuvam, tá bom, né? Sim. Vou, já que Nengwa Makiese já perguntamos, não voltamos mais aí. Yeah, ok. Ngudi a nkuluntu, hein? Ngudi a nleke. Selon la tradition Bakongo, Mambwene et Matondo são quem? Como são quem? E qual é a relação que tem? Tata Manteia. Mambwene e matondo. Quais são? Um é do ngudi nleke, outro ngudi nkulu. São irmãos. Exato. Mpangi. São irmãos. Primos não, hein? Porque nós não. Mpangi. Mpangi, ingeta. Yeah, mpangi. Não temos o dicionário que traduz primo, yeah? Há pessoa que quer inventar, pronto. Não existe, não existe. Porque palavras, palavra não é só palavra, né? Pela filosofia, cultura também, tá vendo? Tentar traduzir a palavra do outro, é conceito português, não tem nada a ver conosco. Pronto. Je vais m'arrêter là. Tata dit ça. Matondo et Mambwene sont des frères. Nous, on n'a pas le mot cousin en kikongo, hein? C'est la fille de maman Kulutu, le fils de maman Leke, ce sont des frères, des mpangi. Ya mon tata Luvuvu, hein? Sim. Ok. Se dia nkuluntu, se dia nleke. Makiese ye Makiadi, olha, dois nomes opostos. Makiese et Makiadi, quelle est la relation avec Makiese et Makiadi, quelle est la relation entre les deux? Qual é a relação entre Luvuvamu? São irmãos. Exato. Entendam isso, nous sommes obligés de comprendre ça, parce que ça, c'est le concept Kongo. Je dis ça parce que d'ici peu, vous allez comprendre pourquoi je dis ça. Tá bom, né, tutondele. Je sais que papa qui dit ça, tu as compris. La fois passée, on a appris ça, le kanda, hein? Kanda. Ok. Très important maintenant. Un instant. Se estiver nos assistir, muito obrigado. Não vai longe, estamos a aprender a nossa língua. Deixa eu ver o meu file que eu tinha aqui. Ah, tá aqui, deixa eu aqui. Yes. Vamos partilhar um file. É o file do, oh, desculpa. Ok, I need to stop this. Vamos ver um vídeo rapidamente, né? Hoje é dia de teste, tá a manter, tá a passar o teste, não viste? Não é difícil. Aujourd'hui, c'est l'examen, hein. The long shaky flights, sharing hotel rooms with a gang of roaches, and this unending trudge into the rainforest. It's all pursuit of documenting the world's most unique food. And something tells me I'm not gonna be disappointed. Trying to look cool. Did it work? This region has experienced days of relentless rainfall, more than usual. It looks beautiful, but one wrong step, one twisted ankle, and it could take days to reach proper facilities. We are on our way to the Korowai people, and it is no joke, right? Burning inside the house. Cooking is done exclusively in the home. We're under the treehouse right now. It's still raining. Ok. Tá bom. Aí, Amazon Forest. Tá bom, hein? C'est la forêt, hein, c'est Amazon, hein? Au Brésil. Indonésie, non? C'est au Brésil, hein, ouais. C'est ça la question, papa, que c'est? Indonésie, c'est écrit en haut. Pardon? Indonésie. Ah bon? Oui. Ah, ok. Mais c'est pareil. Indonésie, ok. C'est pareil, alors. C'est une autre vidéo, mais c'est le même concept. Alors, aqui temos aldeia numa floresta, pronto, tropical, né? Como fosse na Amazônia, pronto, estão a perceber. Eles não vão à cidade. A família vive aqui. O pai, filhos, os avós, bisavós vivem na mata. E com quem os filhos vão se casar? Mateus, traduz só para traduzir. Ici, c'est la forêt équatoriale. Équatoriale. Et c'est juste une famille qui habite là. C'est une famille ou deux ? Deux, cinq familles, voilà. Deux, cinq familles, avec qui est-ce qu'ils vont se marier ? Voilà. C'est souvent le great, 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 l'arrière-grand-père avec ses petits-enfants. Bon, c'est une famille, disons. Donc, Ne Ngoma Kese wele. Ne répondez pas, la réponse vient bientôt. Non, répondez, répondez. On va comprendre pourquoi j'ai posé la question. Ok. Ah, ok, tata Kilusisa. V, c'est bien. Est-ce que c'est grand ? C'est difficile de lire, mais je fais le zoom in. C'est difficile, hein ? Mpanzu Nyoka. C'est difficile. Mfumu, mwana. On a appris ça là. Mais attends, ne t'inquiète pas. On va faire le zoom in. Mais soyez attentifs. Tata Matea, tata Segi. Sim. On a Mfumu aqui. Ne Ngoma Kese pensei que fugiu. Não ouvi a pergunta, apresentamos a família, viviam na mata, que vivem, né? Não ouvi. A pergunta foi com quem os filhos vão se casar. Com quem eles iam se casar, sim. Qual é a resposta? Com quem os filhos haviam de se casar? Não, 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 não vale a pena responder, vamos perceber porque que tá. Ok, ok. Ok. Je vais faire le zoom in, hein? Vou fazer o zoom in. Mfumu, mwana, ntekelo. Ok, je fais le zoom in vite, vite, hein. Le temps passe. Ok, ça se voit bien ici, hein? Oui, c'est bien. Ouais. Ouais? Sim. Oui. Elo. Voilà, ok. Tutondele. Oh, tata Kilusisa. Ok. Kanda, tu es mfumu dans votre kanda. On est mfumu dans son kanda. Ça, c'est Kikongo, mfumu. Moi, je suis mfumu from my... Tata, tu ajoutes dans le français, pas tata. Non, je comprends, je comprends. Ouais, ouais, ouais. Ah, c'est pas portugais. Je suis mfumu, my mom's maternal clan, donc la lignée maternelle, maman et sa maman. Ma maman est mfumu par, attends, dans le clan de sa maman. De sa maman. Mon père est mfumu de son maman. Voilà, sa maman. Ça va, hein? Ouais. Ok. Mfumu, mfumu, mfumu. Donc, papa, tu es mfumu, la lignée de maman Paulette et sa maman et la grand-mère, hein? Toujours maman, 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 hein? Ah. Voilà. Maman, maman, maman. Ok, mwana. Quand on dit mwana, c'est l'enfant, mais c'est pas le même concept, hein? Mwana, bon, disons mwana, vous comprenez, hein? Mwana, mais mwana, prête attention, mwana, mwana, ça c'est moi, mwana of Kimalemba ya Nzinga. Et son mwana from my dad's mom clan. Ok, comme falamos daquela vez, on a dit la fois passée, au Royaume Kongo, la femme a le pouvoir. Nous, on connaît la valeur de la femme avant le féminisme. Tata Kilusisa. Tu te rends compte ? En fait, le luvila vraiment. Pardon ? Le Luvila, vraiment, c'est le... La généalogie, hein, généalogie. C'est l'ancêtre, en fait, qu'on a, en fait, c'est ça. Le Luvila, le mot Luvila veut dire généalogie. Maintenant, la généalogie, on a du côté paternel et maternel. Mais maintenant, Kimalemba dia Nzinga, ça, c'est Luvila. Ah, ça, Kimalemba dia Nzinga, c'est le Kise, Kise. Ouais. Oui. Kise. On a Kanda et Kise. Kanda, c'est la lignée maternelle. Kise, c'est le papa, le père. Mais le Kise et le Kanda, en fait, c'est le nom d'un ancêtre lointain, c'est ça? Non, non, c'est pas comme ça. Vous allez comprendre bientôt. Vous allez comprendre. Alors, on doit revenir. Ouais, il n'y a pas de souci. So, mom, dad is Mwana from his dad's maternal clan. Donc, moi, je suis Mwana de Kimalemba dia Nzinga. Mon père est Mwana, son papa, la maman de son papa, hein, la lignée maternelle de maman de son papa. Attends, attends, c'est bien, hein? Sim. Mom is Mwana from her dad's maternal clan. Donc, toujours la femme, hein? Toujours la femme. Ok, prête attention, très attentif. Ntekelo. Moi, je suis Ntekelo. Je vais lire ma note, hein. Qui va comme ça au examen. Soyez attentifs parce que maintenant, c'est le test, hein. Je vais lire ma note. Tata, vou ler em português, tata Mantea, tenta traduzir, né? Aqui Ntekelo. Ntekelo, apenas o kanda do pai e da mãe. Neto. Tata Mantea, traduz para francês, por favor. Ici, petit-fils, il est petit-fils juste du côté du clan de la mère. Não, o kanda do pai e da mãe. Pai, yeah. Du clan du père et de la mère. Da perda, né? Perda. Non, c'est pas ça que... Apenas o kanda do pai e da mãe. Do pai e da mãe. Ah, ok. Avô, ah, oui, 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 oui. Il est juste petit-fils du clan du père de la maman, je pense. Ça? Ah, voilà. Kanda, ouais. Kanda, donc, kanda. Ouais. Ouais. E, um momento. E o kanda do pai do pai. Et le clan du père du père. Ok, porque kanda da mãe é seu também. Tata Mantea. Pode repetir, Tata Panzo? Que kanda da mãe é seu kanda também. Parce que le clan de la maman, c'est aussi ton clan. Kanda, voilà, kanda. Ça va? C'est pas compliqué, non? Kanda da mãe, do pai, é seu kise. Não, ok. Kanda da mãe, do pai, é o seu kise. La lignée maternelle, hein, da mãe, do pai, é o seu kise. C'est un peu compliqué, hein. Ok, difícil. Nós precisamos de voltar mais à primeira aula. Et, de toute façon, on va y revenir dans une instant. Tu ne sais pas la fois passée. Ok, dernier slide. Vocês vão perceber agora porque que eu apresentei aquele vídeo. Vous allez comprendre maintenant pourquoi on a regardé la vidéo là. Ok. Donc, nós pertencemos. Tá a entender inglês, não? Mas tenta manter, eu traduzo para português, porque pode ser que haja alguém que está nos seguindo, tá, pessoas que não entendem. Não entende inglês. Tata aqui, não tem. Não, nós pertencemos à mãe. A mulher. A mulher. Ndona nkento wa sina. Ndona nkento wa sina. Ndona nkento. Ndona nkento wa sina. Ndona nkento wa sina. A rainha, a mãe, a rainha mãe. A mulher é que manda no Reino Kongo, é que é a... Ça va, t'as là que tu savais comprendre anglais, c'est... Un peu, oui. Ouais. C'est la femme qui commande dans le règne Kongo. Ah. Voilà. Voilà, c'est elle qui fait la loi. C'est ça, ça c'est avant le féminisme, hein. Esse antes do feminismo, né, como é que é esse, hein? Não vieram nos civilizar. Tá, Matheus, traduz ainda. Ah, ils sont pas venus nous civiliser, c'est ça? Ah, sim, sim, sim. Ah oui. Nós temos esse conceito antes. Parce que ce concept existait avant même le féminisme. Bien sûr, tu vas te dire ça. On n'a pas été civilisé par les, hein, les westerns. Ça, c'est le royaume du Kongo. Alors, ok. On doit y revenir la fois prochaine, parce que la fois prochaine, parce que c'est la fois prochaine, c'est très important qu'on comprenne ça. Qu'on comprenne ça, c'est très important. Voilà, hein, ok. Kinkayi veut dire grand-père. Tata, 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 traduzir. Kinkayi. Kinkayi, hein? Em Kikongo, né? Kinkayi quer dizer kinkaka. Quand on dit kinkayi, ouais, cela veut dire kinkaka, donc les grands-parents. Mais d'où, nous, dans le concept Kongo, dans le concept Kongo, les grands-parents, c'est plus que les grands-parents seulement. C'est le nom du clan de papa, maman, hein, le grand-père. Ok. Nós, tô aqui a falar que estamos no público, né? Mas a palavra-chave aqui é contexto. Le mot-clé ici, c'est le contexte. T'as dit ça? Je veux dire quelques mots pour les Occidentaux, ça c'est bizarre, c'est, hein? On va dire c'est n'importe quoi, mais ça c'est nous, hein? Ça c'est le concept de Kongo, et comme nos ancêtres vivaient. Eu vou falar algumas palavras aqui para o europeu, e pronto, vão dizer que isso não tem sentido, pá, isso é antiquado, pá, deixa isso, falar disso. Mas é a nossa história, precisamos de aprender. Eu vou ler, tata aqui, tata Monteia vai traduzir. Viram aquela aldeia? Vous avez vu le village, hein, sur la vidéo, hein? Oui. Alors, nous, nos ancêtres, antigamente, as pessoas viviam assim, mas casavam-se entre eles, mas como? Tata aqui precisa, tata Monteia traduz. A negociação dos diversos processos de paz não envolveu nunca, infelizmente. Nos ancêtres, à ce temps-là, se mariaient entre eux. Alors, comment? Donc, je vais expliquer. Ok. Os filhos da irmã do avô materno. Tata Monteia. Os filhos, les enfants de la sœur de l'avô, de la grand-mère maternelle. Muito obrigado. Poderiam se casar com as netas de seu tio materno. Aham. Pouvaient se marier avec les petites filles de leur oncle paternel. Ça veut dire ça. Pour les Européens, ça c'est assez bizarre. Mais ça c'est nous. Ok. Poderiam se casar com as netas de seu tio materno. Cuidado, bracket, né? Só as que pertencem às filhas do tio materno. Ah, é. Só? Só as que pertencem. Só as netas que pertencem As filhas do tio materno. C'est seulement les petites filles qui appartiennent à l'oncle paternel. Maternel. Leur mère. Leur mère, as mães são filhas do avô materno. Tenta traduzir. Les mamans sont les filles de l'avô, de l'oncle paternel? Maternel. Filha do tio maternel. De l'oncle maternel. Bom, mas acho que no fundo, no fundo fazia todo sentido, porque já tinha passado a terceira geração. Ah, você que tá dizendo, muito bom. Traduz ainda, traduz ainda. Qual é, que parte? Não, não, mama, nenhuma que pode falar de novo. Eu disse, no fundo fazia todo sentido acontecer assim, porque já tinha passado a terceira geração. Elle a dit que ça faisait du sens parce que, au fond, ça avait déjà dépassé la troisième génération. C'était déjà comme, il y avait déjà trois générations passées, quoi. Voilà. Ouais. Tata Lucas Tonta tá calado, o que que se passa? Tata... Lá tem festa. Não, aqui não tem. Estou a acompanhar, aqui não tem festa nenhuma. Entendeu, né? Tata Lucas, pergunta. Não, nenhuma. Olha, até na Bíblia temos o filho do Abraão casou-se com a filha, a neta do irmão do pai. Verifiquem bem isso. Tá, tá dizendo, né? Dans la Bible, le fils d'Abraham, il s'est marié avec, vous pouvez répéter la partie? Eu vou ler aqui na Bíblia mesmo. Ele nem havia acabado a oração quando Rebeca veio, tá, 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 tá. Ela, a Rebeca, né, a esposa do Isaac, ela era de Betuel, que o pai, que era filho de Milca e de Naor, o irmão de Abraão. Ok. A neta do irmão do pai. Então, quer dizer, o filho do Abraão casou com a, il s'était marié, le fils d'Abraham s'est marié avec la petite fille, hein. La petite fille de l'oncle paternel. De l'oncle paternel. Ok, on va s'arrêter là. Ouais, c'est mieux. La tête chauffe. J'appelle ta question. Ça va? Je sens que j'ai perdu un peu de cheveux. J'ai perdu un peu de cheveux avec cette leçon. Perdi um pouco do meu cabelo. Tata Luvuvamu também parece que perdeu um pouco o cabelo. Vamos ter que repetir, é? Ok. Convém, vamos ter que repetir, vamos ter que repetir. Tata Longi, a minha sugestão é a explicação, conforme você estás a ler, deveria nos mandar e a gente fazer a leitura e tentar enquadrar isso da forma que nos ajudará na próxima aula. Não, mandei, não é isso? Mandei isso, não? Mandei. Eu vi, eu vi. Então, vamos ler, próxima vez voltamos, porque vocês são Bakongo. Olha, on sait que nous sommes en Europe et puis nous avons nos enfants nés ici en Europe, ils sont européens, disons la culture, mais c'est très important qu'on enseigne à nos enfants ce que nous sommes, du moins. Ce que nos parents, nos ancêtres étaient, hein, notre culture. Sabemos que é difícil, né? Estamos no mundo moderno, mas é importante que eles aprendam o que nós somos, né? O que foram os nossos pais. Porque, muito cuidado, os filhos estão a nascer. Um dia os outros vão à universidade, vão estudar antropologia. Tá vendo? Quando você começar a andar já de aqui, avô, assim, começa a te chatear, mas esse velho não disse nada. Afinal, a vossa tradição era assim, não sabia. Ele estudou na escola, em vez de aprender com o pai. Tata Mantia, traduz ainda, por favor. Não tava a seguir aí. Não tava a seguir? Tava a tentar entender aqui no meu enquadramento toda essa explicação que tivemos aqui. Tata Nzolani, não vai longe, hein? Non, je disais, Tata qui disait ça, nous avons le devoir d'apprendre à nos enfants notre culture. Nous savons qu'ils naissent ici en Europe et puis ils sont européens de culture. Mais qui sait ? On ne sait jamais. Ton enfant, un jour, à l'université, il va apprendre l'anthropologie, hein. Il va étudier la culture africaine. Alors que toi, tu es là, tu devais déjà l'enseigner, tu vois. Il apprend ça à l'école, mais papa, c'est l'Afrique. Eu devia ter aprendido em casa que os nossos avós, os tios, Can you close a little bit, Alonso? podiam se casar com... Depois, a próxima vez vamos explicar, porque havia também casamento entre Tata Nkento e E sobrinho. Yeah. Vamos explicar. Tata, mantém, traduz ainda. En fait, à l'époque, c'est-à-dire nos enfants sont ici, nous devons leur expliquer les choses parce que c'est à nous, il incombe à nous de le faire parce que si un jour, par exemple, ton enfant va étudier, par exemple, l'anthropologie, mais toi, tu es déjà là, par exemple, tu peux déjà lui donner une bonne base d'explication pour qu'il puisse connaître un peu plus sur sa culture, sur d'où elle vient, par exemple. Tutondele. Ok, vite, vite, on va terminer. Oh, tata Kisa, undoloka, Kisa. Isso aqui mandei, não mandei, né? Oh. Não. Regarde, je vais traduire, moi, regarde, j'ai compris un peu. Tu as compris? La forme négative des verbes en kikongo ne se fait pas. Oula, ça commence à se compliquer. Comme un simple Avec un simple adverbe de négation. De négation, comme en portugais, mais se fait avec les formes particulières, non ? C'est ça, non ? Non, non, avec deux particularités, avec deux particules, par exemple, le ke et le ko. Qui s'intercale. Oui. Et s'encadre. Qui s'intercale et s'encadre. Comme à partir de la phrase. Bon, j'ai compris. Tá bom, c'est bon. Ok. Entenderam, né? Nengwa Makese? Entendi o que o Papa Kisisa falou, que tu... Não, ele estava a traduzir o quê? Tá lendo, né? Tá tentando. Sim, porque as letras estão bifocais. Eu vejo, mas estão bifocais. Há certas palavras aí que eu não vejo. Desculpa, desculpa. Tenta. Tá bom, mas assim? Eu percebi o que ele disse. Mas lê-se bem assim. Dá para fazer um esforço. Yeah. A forma negativa dos verbos em kikongo, yeah, tem de negação não como em português. Mas ela ocupou quase o ecrã todo, não se vê a outra parte. Então, tenta manter, tenta ler para facilitar a mana, hein? A forma negativa dos verbos em kikongo não se faz com um simples advérbio de negação, não, como em português, mas faz-se com duas partículas, ki, ko, ou ka, ko, que intercalam e enquadram a parte da frase sobre a qual cai a negação. Exemplos: ke tudia ko, não vamos comer. Ka tuzolele ko, não queremos. Ke bakwenda ko, não vamos. Não, ke bakwenda ou tata? Não, ke bakwenda ko. Não tô a ver. Ka tuzolele ko, não queremos. Ke bakwenda ko. Ka tuzolele ko. Ka tuzolele ko. Non, ok. Já se tata Kisisa traduit un peu ça, ke bakwenda ko. Ils ne vont pas aller. Voilà. Eles, tata, Ils n'iront pas, ok. Ok. Ba, tava aquele ba, tata tonta, hein? Ba. E mono, então, on va finir, hein? Vamos continuar isso depois, da próxima vez. Ok. E mono kikwenda moko moko ko. Qui va traduire? Ah, nengwa Makese, aprendemos daquela vez. E mono, Tata Luvuma. Eu vou de mãos dadas. Tata Luvuma parece que tá doente. Não, os olhos estão cansados com o computador apenas. Nengwa Makese. Não, mas estamos a falar de negação. Pensa. Eu não vou. Aprendemos mesmo agora, há bocado. Eu estou a dizer, kikwenda moko moko ko. Ok. Não irei de mãos dadas. Esqueci, da vez passada aprendemos. Sim. Kikwenda moko moko ko. Tata Manteia. Não irei com as mãos abanadas? Ah, abanadas. Muito bom. É, tata. De mãos vazias. Kikwenda moko moko ko. Não. Tata, kikwenda moko moko ko. Ça ne va pas aller. Moko moko, je sais que tu avais traduit l'autre jour, mais... Main vide. Ah. Mãos vazias. Ah, il partira pas les mains vides. Pardon? C'est la négation, hein? Kikwenda moko moko ko. Ça n'ira pas les mains vides. Voilà. Non, je n'irai pas les mains vides. Ah, ouais, ouais. Je n'irai pas les mains vides. C'est la négation. Tutondele yeno ana, mbote ke wau ko, eh? Ke wau. Aí a pergunta para Nengwa Makese. Peixe fresco. Mbizi fresco. Fresco não sei, mas mbizi. Ou mbizi. Não, tem, fugiu, vira, vira. Fugiu. Mas acredito que na tradução é só será mbizi. É. Não, mas o fresco, tá, o fresco. Tata Manteia. Ok, tata Manteia, tata, donc, traduis en français, tata Manteia. J'ai compris. Ok, on dit comment? J'aimerais savoir comment tu dis poisson frais en kikongo. Pardon? Ah, ok. J'aimerais savoir comment tu dis poisson frais en kikongo. Ok, quelqu'un dit, quelqu'un vient nous aider. Mbizi ya maza. Maza. Non, mbizi ya maza, c'est... Non, non, é peixe d'água. Mbizi, né? É mbizi. Mbizi. É mbizi. É mbizi. Mbizi, mas agora, mbizi ya maza, mbizi ya maza não acredito que seja peixe fresco. Nkunzu, nkunzu, nkunzu. Ah. Nkunzu. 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 Nkunzu, esse que é fresco? Não, podemos ver sobre nkunzu, nkunzu, é. Tata Kitusisa, tu parles déjà le portugais, hein? C'est bien. Nkunzu. Je comprends un peu. Non, il n'y a pas de différence en portugais, en français. Mais si tu peux lire ça, alors c'est bon. Parce que j'ai appris aussi l'espagnol aussi. Ah oui. Oh. Tu parles? Un peu. Ah, mais je suis là pour pratiquer si tu veux. Ok. Ok, merci beaucoup. Nkunzu. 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 Nkunzu, c'est quoi? C'est pas mer. Nkunzu, c'est manga etela, manga etela, soki eteli, babenga nini na lingala? Maduro. Madura. Não, não. Mango. Não é madura, né? Nkunzu, c'est l'eau douce, non? C'est la mer, c'est quoi? Oh, raw food. Raw food. Ele diz raw food, mas quando você diz mbizi, mbizi, peixe fresco, foi a pergunta, né? Peixe fresco. Como se diz? Ele diz que mbizi ya maza, mbizi ya maza é peixe, não? Sim. Sim. Pode ser seco ou coisa. Mas nkunzu, podemos usar nkunzu, porque é nkunzu, né? Tá como está original. Tutondele. Então, Tuyangalele. Vamos, eu mandei no e-mail, né? Je vous envoie l'email avec le luvila. La fois passée, hein? Mandei, não? Sim. Sim, luvila tem. Révisez, s'il vous plaît. Merci beaucoup. E nkumbu zeno sala zisala. Qui peut traduire? E nkumbu zeno sala zisala. Votre nom? Pluriel, pluriel, hein? Nkumbu zeno. Vos noms? Ah, vos noms? Nkumbu zeno. Ouais. Sala zisala. Travaillons, hein. Pardon? Sala tisala, donc c'est le travail, c'est Sala, rester, rester. Ah. Tata, tata, nkumbu zeno sala zisala, pode traduzir? Vossos nomes feitos, não percebi o contexto. Perdão? Nkumbu zeno sala zisala. Sala zisala. Ah. Vossos nomes serão elevados, vão fazer nome, algo assim. Gravado. Ah, ok. É como, bom, serão exaltados, tipo assim, mais ou menos. Não, é como vão ser perpetuados, né? Tipo, vossos nomes serão gravados. Vossos nomes vão ficar na história. Yeah. Tu peux écrire là dans le chat, là? Oui. Pardon? Non, je vais dire, ok. E nkumbu zeno sala zisala. Pourquoi je dis ça? On est en direct, je peux pas tout dire, hein. Estamos em direto, não posso revelar tudo, mas vocês estão a ser os que estão a fazer investigações sobre os Bakongo, estão a tomar nota do que vocês têm feito. Tata Lucas, traduz, por favor. Ah, c'est-à-dire, en fait, Tata Longi disait que nos noms resteront dans l'histoire comme on fait de recherche sur le Kikongo. Le Royaume Kongo. Nkumbu zeno sala zisala, zisala, sala zisala. Nanga Makese. Já tá a escrever, não vou revelar aqui, estamos live. Não, os que estudam, porque o Reino do Congo, muita gente estuda o Reino do Congo. E J'ai un livre, papa, que je dois te montrer aussi, hein. Tu as vu le message, sala zisala? Oui. Ouais, c'est bon. Nkumbu zeno sala zisala. Pardon, tata, qu'est-ce que c'est ça? J'ai un livre que je dois te montrer, je t'envoie en photo. Merci, Tata World Aid. Tutondele. Tata Luvuvamu, écoutez, mon gars, Tata Luvuvamu, e Polo 4. Tata Luvuvamu afwi. Tini. Ok. E diambu, tutondele. Foi difícil. Yangalele. Oh, yeah. Ele tá dizendo, filho dele. Please go sit down. I mwana Nzinga. Kise kiame. And call, and call, and too much now. A Nzinga. Quand vous lisez ça, quando você lê isso, você fait kunda makonzo, o mono i mwana Nzinga, kise kiame, miala mia nkuwu a Nzinga, tutondele, nge mbuta muntu, tutondele. Moi, je fais une interview avec le grand-père de Tonta, Tonta qui est là même. Alors, il m'a dit, il m'a répondu, mon luvila, la lignée maternelle, c'est ça, c'est ça. Et puis, à la fin, il a dit, kisumbwa ko. Qu'est-ce que cela veut dire? Kisumbwa ko. C'est le passé. Kisumbwa ko. J'avais pas acheté ça. Un peu près ça, nengo makese, kisumbwa ko. Não. E não se compra, ou não se comprava, não? Não. Ok, você, Tonta, não tem desculpa, você tem que traduzir. Kisumbwa ko. Ndinga, ndinga. Kisumbwa ko. É. Interpreto de como para não esquecer. Kisumbwa ko, não fui comprado. Oh, yeah, kisumbwa. Yeah, yeah, yeah. Ah, mas pronto, eu disse mais ou menos. Só não... C'est-à-dire, kisumbwa ko, c'est comme on dit que on m'a pas acheté. C'est-à-dire, on m'a pas acheté. C'est-à-dire, comme si je n'étais pas... Prenez note, prenez note. Pourquoi j'insiste sur le luvila ? Parce que chez les Bakongo, disons, à l'époque, hein, on vendait les gens. Ouais, c'est-à-dire, on n'était pas esclave. Les esclaves, hein. Alors, si tu n'étais pas capable de dire ton luvila, Malima, tel ça, et mon papa, ça, on peut dire que non, non, peut-être tu n'es pas le nôtre, tu vois. Ah, ok, ok. Comme tu étais acheté, tu étais comme un esclave, on t'a acheté. Voilà. C'est-à-dire, si tu n'arrives pas à s'expliquer. Ah, voilà, elle t'a expliqué bien. Ah, tata, tata. Je ne suis pas un affranchi, tu vois. Tutondele tata Walter, tu vois. C'est ça l'important, c'est luvila. Tutondele. Ok, merci pour votre temps. Ok, merci. Mais la fois prochaine, si on a le temps, on va continuer. Tata Wola, tutondele. Tuyangalele. Perguntas? Sala kiambote. Pergunta, alguma pergunta? Não, não. Question, ok. Tutondele, tutondele. Ok. Lwenda kiambote, bye. Sala kiambote. Ok. Sala kiambote, tata Longo. Sala kiambote. Kimba, Kayembe Shetemba, Ira, Papi Salumu, Willy Elonga, les coordonnateurs, Papa Mandela. Tony Masudi, Ali Bokuma. Eric Wayeno. Docteur Nelson Kalamba. Jean-René Kolo. Mama Landu. Magloire Kongo. Philippe Kamango. Pemba Masakila. Zozo Lukanu.